First Samuel bung 10, chang 1. Samuel chun thaohai khat aladoh in Saul lujang a asunkhum in, chuin abeng achop tan asei tai. Pakai in nang hi Israel chate chunga leng chang dinga, leng chang dinga thao nanusa hilou ham? Hijeh a chu nangma Pakai mite chunga lengvai napoh a, chujongle akimvel a amelmateu khut a kona amaho hi nahuhhing ding ahi. Pakai in nang hi agoulu amite chunga leng chang din thao nanu tai, ti melchihna chu hitia hi hung um ding ahi. Tunia hi nangman kei neidalhah a nache mang teng Benjamin gamsung Zelzah khoa Rachel lhankhuh a chu mi ni natopa ding, amani chun najah a ahol gun dia navaikun lo sangante chu nakimu tai. Vetan, napan sangante agel phah pon nangni nalung khampeh lheh jing lhonin hitin asei e, kachapa hi hoilama kahol ding hitam tin asei e, ana tinte. Chule hiche kon chun che gamla jep le chun Tabor a gangpi phung gagei in natin Bethel khoa Pathen henga nache ding mi thum namu kit ding. Mi khat chu kelngoi nou thum hipon tin, mi khat ma chu kel changlhah lom thum ahipon, chule mi khat ma chu lengpi twi ping thei dimset khat ma ahin poh ding ahi. Hiche mi thum ho hi nangman salam naboh uvin tin, changlhah lhon ni napeh diu ahin, nangin jong nakhut a kona nakilah jing ding ahi. Hiche jou teng le Gibeath Elohim kiti laiya nahin phah ding ahitan, hikoma hi Philistine sepai hon khat uma ahiuve. Hikoma hi akhopi sunga nahung lut ding, mun sang lama kona hung kitol suhthim gao hon khat natopa ding. Amaho hin selang dah asai uva khutbeh abeh diu. Kuli amut uva amasang uva semjang asaipeh diu, gao thu ahin sei jing diu ahi. Chule Pakai lhagao nachunga thahat tah in hung pansan tin, nangin jong themgao ho chutoh gao thu nasei khom uva, mi chom hila nakikhel doh ding ahi. Hijeh chun hitobang melchihna ho hi natoh khah teng le nakhut teni namai khah chan bol jingin, ajeh chu Pathen in napanpi jinge. Chule keiman namasanga Gilgal langa nachesuh masanga din ahin ven, ken jong nang heng lama chu pumgo thilto toh ding, kilhaina gantha thilto toh dinga kahung ding ahi. Nahenga kahung kahsea ni sagi sung neina nga ding. Keiman kahunga nangma bol ding thil kahung vetsah ding ahi, ati. Samuel dalhah dinga Saul chu aga kile kihei ahile Pathen in lungthim chombeh khat apetai. Jongle melchihna hijatpi chu, chuche hi nikhoa aman ahung guilhung soh thilin ahi. Gibeah ahung lhung lhonin ahile vetan, themgao hon khat le hin Samuel ana lamtouvin, chutah chun Saul chunga Pakai lhagao, Pathen lhagao tha neitah in ahung pansan. Hijeh chun aman jong themgao ho lah a chu gaothu asei paitai. Hichun masanga Saul ana hesa jousen themgao ho toh gaothu asei khom u amudoh phat uvin miho chun khat le khat akihou lhiuvin, Kish chapa chunga khu ipi chunga chua hitam? Saul kitipa jong hi themgao ho lah a apang ngap ngap hitam, ati kit uve. Chujongle hiche muna mi khat chun agah houvin, hiche ho hi apa ahing pau koi pen hi, hi ngana atin ahile, hijeh chun, atin ahile, hijeh chun hiche thuchih khat in asei lo tan. Saul kitipa jong hi themgao ho lah a pang ngap hitam, akiti lo tai. Saul chun gaothu asei chai chai in mun sang laiya ahung tan ahi. Saul chu agangpan ama jong, asohpa jong ana dongin, hoilam bep a gache lhon nahi tam, atile Saul in jong sangante hol lea kache lhon ahin akimudoh lou kahet phat lhon a, Samuel henga gache lhon ahi, ati. Hitichun Saul gangpa chun aseiyin, Samuel chu ipi naseipeh lhon nam, lungset tah in neiseipeh temin, tia agadong kit e. Hijeh chun Saul in jong agangpa jah a Samuel chun sangante akimudoh soh tai, tin chen velvul in eiseipeh lhon e, ati. Amavang lengkam thudol vang chu Samuel seiho chu Saul in imacha chu agangpa jah a aseipeh poi. dangpa a aseipeh poi. Samuel chun Mizpah khoa Pakai henga hung kikhom din mipi akoukhom sohkei in, chule Israel chate jah a chun aseitai. Pathen Israel Pathen, Pakai Israel Pathen in hitin asei e, Egypt gama konin keima Israel kahin puidoh in, Egypt mite khut a kon nang, keima Israel kahin puidoh in, Egypt mite khut a konin nangho bol genthei a pang lenggam jouse thaneina konin kahin puidoh tauve, atin ahi. Ahinla tuni geiyin jong nanghon hamsetna tintang le gim gentheina jouse kona nahuhhing jiuva na Pathen u chu napai tauve. Hichan gei jing jong chu ahipon, keiho chunga vaihom ding leng khat neipeuvin natiu ahi. Hijeh chun tun nangho le nangho Pakai angsunga laitah a naphung phungin nami jat jat in asang sangin hung kitindoh teuvin, atin ahi. Hitichun Samuel in jong Israel phung abonchan ahin puilut sohkei in ahile, Benjamin phung chu vang kisanna ahung pangkhai. Samuel jong chun Benjamin phunga mite chu a-inkote kon ahin puilut sohkei in ahile, Matri insung chu vangin akisandoh tai. Ajona keiyin Samuel in jong Matri insung mite chu amichan cheh a akoulut ahile, Kish chapa Saul kitipa chu vang akisandoh in ahi. Hichun miho Saul ahol uva ahile amudoh tapouve. Chuphat in mihon Pakai adong kit uvin, hiche phun phatna a mipa hi hikoma hungsa hitam, hikoma hungsa hitam, atiuva ahile Pakai in jong ven thil keu lah a kon hiche phun phatna pa hi ama le ama akisel bouve ati. Hichun mihon alhai jel uvin Saul chu kiselna konin agakaidoh tauve. Saul chu mipi lah a ahung din phat in mipi lah a chun alengkova lhah achunglam chu midang jouse sangin asang joi. Hijeh chun Samuel in mipi aboncha jah a aseiyin, Pakai in alhendoh pa hi namu hitam? Mipi hijat lah a hi ama tobanga koima umpoi, atin avetsah e. Chutah chun mipi abonchan a-aosat jengin, Lengpa hingsot hen, atiuve. Samuel in leng thaneina konin lengpa thuneina dol le atoh ding akin jouse chu mipi aseipeh sohkei in, chujongle asei sese chu lekhabu ajihdoh in abonchan Pakai angsunga akoiden tan ahi. Chujouvin Samuel chun mipi abonchan ama ama inlam cheh a asol tai. Saul jong chu Gibeah khoa inlama achen Pathen in alungsung asuhhalsa cheh pasal galhang mihon akilhonpi uve. Hichea hin mihem panna bei phabep khat in vang, hiche Saul hi eiho iti ihuhhing jou diu ham, tin asei uve. Chujongle Saul chu don louvin, dai louvin akoi un, paimang, kipaman thilpeh imacha jong ahin choipeh pouve. Hijongle Saul chu alungdam selin aum nai. First Samuel bung 9 chang 1. Leng dinga Saul kilhengdoh. Hiche lai chun Benjamin chilhah mihao tah khat ana umin, ama chu Aphiah chapa, Bekorat chapa, Zeror chapa, Abiel chapa ahin, Benjamin phunga mi amin jong Kish kiti ahiye. Kish in chapa khat aneiyin amin Saul akiti. Gollhang melhoi tah ahin, Israel a ama sanga melhoi jo ana umpoi. Mipi lah a chun alengkova lhah chungse lam sese mi akholkheh sohkeiyin asangpen e. Akhokel sohkeiyin asangpen e. Phat khat hin Saul hingpa Kish kitipa sangante avah mangin, hijeh chun Kish jong chun achapa Saul jah a aseiyin, soh ho khat penpen hi kipuiyin kipandoh inlang sangante chu gahol tan ati. Hijeh chun Saul jong achen Ephraim thinglhang gamsung ajot pah in Shalisha gamsung ajot peh vangin sangante chu amudoh lhon tapoi. Chuin Salim gamsung agachon soh kit lhonin ahile sangante chu amu kit deh poi. Chujouvin Benjamin gamsung ajot lhon vangin sangante chu amu deh lhon tapon ahi. Zuph gamsung ahung lhun lhon phat in Saul jong chun akilhonpi asohpa jah a aseiyin, hung o, kinungle kit tahite, kinungle louva ahile kapa hin sangante joh khohsah tapon tin eini dinga hung lungkham be ding ahi, ati. Ahivangin sohpa chun ajah a aseipeh in, ven, hiche khopia khun Pakai mi khat aumin, hichea mipa minthang tah hi aman asei tapou chu guilhung jing ahi. Eini ama henga ngap a khun che hite, ijeh inem itile ama khun eihung kipatdoh lhona ikhojinna lopen hi eiseidohpeh thei mai lhon ahi, ati. Chuphat in Saul chun asohpa jah a, ama heng chu che ding goja lehen, ama chu ipi pen ichoipeh ding ham, idip sunga changlhah jouse lah a beisuh tan, hiche Pathen mipa choipeh ding thilpeh thei khat a khat chengcha jong aumpoi, ipi pen inei hiam, tia adoh ahile, asohpan chun Saul adonbut kit in, ven, ken dangka sekel 1, hop lia hop khat kakikoi nalai e. Keiman hiche hi Pakai mipa chu peleng aman ijotna ding lampi eihil lhon nante, ati. Masang lai chun Israel mipite lah a mihem khat Pathen henga thudoh neinom aum ahile, hung uvo, mitvah neipa henga cheu hite, ati ahiuve. Ijeh inem itile tulai a themgao kiti hi masang lai a chu mitvah neipa kiti ahi. Hichun Saul in jong asohpa jah a, nasei chu apha jinge, hung o, hung o, gache hite, ati. Hichun Pakai mipa chenna khopi chu chunga chun gache lhon tai. Khopi lam ajot tou lhon lhangin, akal tou lhon in ahile, khopi sung lama konin tui thal ding ahung potdoh nungah ho toh akitoh lhon tai. Amaho chun adong lhon in, mitvah neipa chu um nai mo, ati lhon e. Amahon jong adonbut uvin, um nai chu, vetang, namasang lhon a khu ama ahi, chelou lhon tang, tu bep a hi khopi sunga hung lut hi a khu, achuti lou le tunia hi mipin mun sang dunga kilhaina gantha abol ni diu hi a, nalap lhon thei lou ding, nalap lhon lou thei ahi. Akhopia khun galut lhon le chun ama namu pai jing lhon ding, mun sanga an nia ache tou kah a nalap thei lhon ding ahi. Ajeh chu ama ahung lhun kah sea mipin an neh thei lou ding ahi. Aman kilhaina sa chu phatthei aboh teitei ding ahi. Chujou tengle akikou miho chun an neh thei bep ding ahi bouve. Tutah hin che tou loi jing lhon in, chutile ama nakitoupi pai jong lhon ding ahi, ati e. Hijeh chun amani jong chun khopi langa chun ache tou lhon tai. Khopi sung